Bonjour à tous, c'est Sephora. Greetings to you all. She's Sephora. Zordi nou pou get ansam enn zafer ki vreman inportan pou nou lavi kretienn. Today we're gonna see something very important for our Christian life. Nou pou gete a kel pwin li inportan pou nou We're gonna see to what extent it is important for us pou remersie Bondie toulezour de nou lavi. to be thankful to God every day of our life. E nou pou koumanse par enn verse. We're gonna start by a verse. Proverb 3:6. Proverbs chapter 3, verse 6. Reconnais-le dans toutes tes voies. In all thy ways acknowledge him, Il aplanira tes sentiers. and he shall direct thy path. Tou lezour de to lavi, Every day of your life, to bizin remersie Bondie. you must thank God. Parski si gramatin to'nn leve, If this morning you have get up, to pa'nn ti'nn fini prepare ki to pou la, se Bondie ki'nn fini swazir twa. You have not in a way prepared to be alive, but it's God who has prepared for you to be alive today. Bondie li'nn donn so lavi pou twa. He's given his life for you. E si zordi to la, se gras a li. If today you are here, it's by the grace of God. E nou bizin toulezour omwin 5 minit, omwin 10 minit, pas enn moman ek Bondie. Every day we have for 5 or 10 minutes to give grace to God, to thank God. Parski li'nn donn nou tou. He's given us all. Tou seki nou le, nou gagne. Everything that we want, we receive. Defwa nou priye pou demann enn zafer, Sometimes we pray to receive something, me nou pa remersie li kan nou gagn li. But when we receive that something, we don't take the time to be grateful, to be thankful to God. E diran lazourne, During the day, to pa kapav kone ki ti kapav atak twa. Maybe you have not been aware. Enn aksidan ou ninport ki zafer. You could have experienced an accident, an incident, but anything. Me Bondie li protez twa. But God has spared you, has protected you. E pou sa, to bizin remersie li. For this, you have to be grateful and thankful to God. Defwa, ena dimoun li dir, "Bondie, be mo le enn loto." Sometimes some people pray for a car. E kan Bondie done, When God gives that car, zot bliye dir li mersi. They forget to say, "Thank you, God." Mem enn bout dipin to pe manze, to bizin dir mersi pou sa. For a piece of bread, you have to say thank you for this. Parski Bondie, so lamour li gran pou twa. God's love is great for you. E li'nn donn twa tou seki to bizin. And He's given you everything that you need. Mwa, mo ti le ankouraz twa I just want to encourage you. ki sak zour de to lavi, Every day of your life, sak moman de to lavi, every minute of your life, aprann dir li mersi. Learn to say thank you to God. Kouma to lizie ouver gramatin lor to lizie, dir, "Mersi Segner ki to'nn donn mwa lavi." When you get up in the morning, when your eyes are open wide, just say, "Thank you, God." Kan to pe al dormi, "Mersi Segner ki to'nn protez mwa diran lazourne e ki to'nn gard mwa." When you go to sleep, just praise God and say, "Thank you, God, for you who have kept me, protected me during the day." Parski to lavi li dan so lame. Your life is in the hands of God. Mo pa kapav desid pou twa. I cannot decide for you. To pa kapav desid pou twa. You cannot decide for you. Se Bondie tousel ki kapav deside ek li fini konn tou ki pou arive, ki pa pou arive. God only can decide for your life and He knows what will happen next. Diran sa lane la, During this year, aprann dir mersi Bondie. Learn to say, "Thank you, God." Nou kapav trouv li enn ti zafer banal. Zordi mo gagn enn plim. Sometimes we say it's just a little pen that I have received. E mo mem pa pran lapenn pou dir, kapav Jeremie ki'nn donn mwa sa plim la. Even I don't take time to say thank you to God. I say, "It's just my friend who has given this to me." Me kanmem, li enn benediksion, li enn kado ki li pe donn mwa. But you have to be aware that it's a blessing from God. Kouma Bondie li'nn donn nou lavi, God has given us life. Nou pa merit sa, mo pa merit lavi, mwa. We are unworthy of this. Me so lamour pou mwa, But His love for us, so lamour, so lagras, His grace for us, li'nn donn mwa lavi. He's given us life. E enn lavi eternel. And He's given us eternal life. E mwa, mo vreman rekonesan pou seki Bondie inn fer dan mo lavi. And I am grateful for what God has done for me. E mo kone toule gramatin kan mo leve, mo dir mersi Bondie. And I know that every morning that I get up, I say, "Thank you, God." Parski mo kone kot li'nn tir mwa. I know where He's picked me from. Mo pa ingra. I'm not ungrateful. Mo pa bliye, kapav defwa, wi, mo kapav bliye dir li mersi. Sometimes it happens that I forget to say thank you. Me mo rekonesan de la kot Bondie inn tir mwa. But I do my best to be grateful for where He's picked me from. Bon, mo ankouraz twa. I encourage you. Kontign persevere ar Bondie. Continue to be persistent and persevere with God. Malgre lapli, soley. Although, as we say, rain or sun. Dir mersi Bondie pou sa. Say thank you for God for everything. Ki Bondie li beni twa. May God bless you. Pou mo par, mo ti a voudre azout kelke soz lor seki Sephora fek partaz avek nou konsernan dir mersi Bondie. Mo ti a voudre ankouraz twa, kouma Sephora fek dir, pou a sak segonn de to lavi, les le Saint-Esprit diriz twa, e li pa kout twa nanye, e li pa de tro, ki ninport kot sa kot to ete, to rapel vreman seki Bondie finn fer dan to lavi. La revelasion vreman de seki ena dan Proverb, le chapitre 3, le verset 6, li dir, "Rekonet Bondie dan toutes tes voies, e Bondie, li, li pran laresponsabilite pou rann nou santie, pou rann nou lavi pli fasil." Rekonet Die dan tou bann kiksoz ki nou pe fer, se, kouma Sephora inn dir, dir mersi Bondie, se rekonesan anver li. Dan lemo rekonet, nou kapav trouv lemo rekonesan. Donk, nou ena rekonesans anver Bondie, nou dir li mersi pou seki to ete, mersi pou seki to'nn fer. Me nou bizin osi konpran ki dan rekonet, dan lemo rekonesans, se osi prendre konesans ki se pa par nou, me se par Bondie. Kouma laparol de Die dir, ce n'est ni par la force, ni par la puissance, mais c'est par mon esprit, Bondie li dir. Kouma Sephora fek dir, li dir kelke soz, li dir, kan nou al dormi aswar, nou pa'nn prepar nou, nou dir, nou poz nou lavi la, demin matin kan nou leve, nou repran nou lavi, nou met dan nou. Non, nou pa finn prepare pou nou regagn lavi. Kan mo lir dan le Psaume, le chapitre 4, le verset 8, Labib li dir kelke soz. Le psalmiste li dir kelke soz, li dir, "Je me couche et je m'endors en paix." Ena bien dimoun, kan zot mont lor zot lili, kan zot pran lapozision ki nou apel lapozision kouse, zot pa kapav dir ke "Je me couche et je m'endors." Ena boukou dimoun, zot pran lapozision lor lili kouse, zot alonz zot lor zot lili, me zot pa gagn somey. Zot sibir seki nou apel insomni. Me le psalmiste, li ariv dir kelke soz de profon. Li dir, "Je me couche et je m'endors." Ena diferans ant "Je me couche" e mo gagn somey, e "Je me couche" e mo pa gagn somey. Me si to vreman, les nou get li ansam, Psaume le chapitre 4, le verset 8, li dir, "Je me couche", e deziem etap ki ariv mwa kan je me couche, je m'endors. E la, li dir kelke soz, "Car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure." Ena boukou dimoun, zot mont lor zot lili, zot alonz zot, me zot pa gagn somey. Kifer? Parski dan zot panse, dan zot lavi, dan zot leker, zot dan enn leta kot zot trouble, kot zot pena lape, kot zot dan ledout, kot zot dan laper, kot zot santi zot vreman pa an sekirite. Me isi, le psalmiste, li dir, "Je me couche et je m'endors." E li dir, dan enn revelasion, li dir, "Kouma mo ariv vreman gagn somey kan mo rant dan lapozision alonze? Se akoz Bondie. Se akoz Bondie donn mwa lasekirite dan mo demer. Se pou sela ki mo ariv, kan mo mont lor mo lili, mo ariv dormi anpe." Dan Psaume, le chapitre 3, le verset 5, li dir, "Je me couche et je m'endors. Je me réveille, car l'Éternel est mon soutien." Seki mo ti a voudre fer twa konpran dan lane 2018. Petet to abitie fer li par routinn, me kone ki dan sak kiksoz ki to dir mo'nn antreprann e mo'nn reisi. Kouma to'nn kapav inn reisi? Parski enn, to finn kree a limaz de Die. Limaz de Die, se Die se enn Die ki prospere. Die se enn Die ki beni. Die se enn Die ki al delavan. Die se enn Die ki zame konn lesek. Donk, si to finn rant dan enn lantrepriz, si to finn fer enn kiksoz, si to finn mont lor to lili pou to dormi, si to reisi gagn some, se gras a Bondie. Si to vreman desid pou pran enn kour e to reisi aprann e to reisi dan sa kour la, gagn to sertifika, to reisi al delavan, se lame de Die, se lintelizans de Die. Si to dir mo pou koumans enn biznes, to desid pou aste tou to bann laparey pou to demar sa biznes la, se pa gras a twa. Li parey kouma je me couche et je m'endors. Je décide pour faire un travail et je réussis, kifer? Parski Die est l'auteur de sa réussite la. Die li loter de to prosperite. Die li loter de to benediksion. Se pou sela ki to bizin rekonet ki mwa, mo'nn fer zis enn sel zefor. Mo'nn mont lor mo lili pou mo dormi, me si pa ti ena Bondie, mo pa ti pou gagn somey. Mwa, mo'nn fer mo zefor, petet mo'nn priye. Ena dimoun dir, mo'nn priye, Bondie inn exose. Wi. Me pou to kapav tous labenediksion, komie ki kone ki lediab avek so bann demon ena bann plan kont to lavi? Me si to reisi pas atraver l'ombre de la vallée de la mort, se pou sela ki li dir dan Psaume 23, "Quand je marche dans l'ombre de la vallée de la mort, tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent." To proteksion, to benediksion, to prosperite, to reisit, li pa trouv dan to lame. Wi, to priye. Wi, to lir to Labib. Wi, to persevere. Me lareisit, labenediksion, lagras, lesikse, kone, rekonet ki li vinn de Die. Se pou sela ki li dir, "Reconnais-le dans toutes, dans toutes, dans toutes, dans toutes tes voies." Dan tou kiksoz ki to pe fer, kouma Sephora ti dir, mem to gagn enn bout dipin, mem to gagn enn plim, to dir, "Be sa mo kamarad ki'nn donn mwa, sa mo mama ki'nn donn mwa, mo liv lekol, mo mama ki'nn donn mwa, mo papa inn travay, li'nn gagn kas." Me si Die pa ti donn to papa oubien to mama lafors, kouraz. Parfwa nou dir, "Be mo'nn travay, mo'nn gagn kas, mo'nn gagn mo saler, louvrie li merit so saler, se pou sela ki mo'nn reisi aste kiksoz." Non. Si Bondie pa ti pret twa lavi, si Bondie pa ti pret twa lafors, si Bondie pa ti donn twa kouraz, si Bondie pa ti ouver laport pou briz lesomaz e pou donn twa enn travay, komie dimoun pe viktim lesomaz? Me twa, to ena enn travay, se par lagras de Die. Nou finn get de verse magnifik. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. E nou finn gete, je me couche et je m'endors. Comment? Car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Ki Bondie li beni twa abondaman. Rekonet Bondie, glorifie Bondie, loue Bondie, ador Bondie, selebre Bondie, parski li merit d'être loué, d'être adoré, d'être remercié. Amen, amen, amen e amen. Amen.